Проект «Новая Осетия», зӕгъгӕ, дарддӕр ӕххӕст кӕнынц. Йӕ сӕйраг хъуыды у республикӕйы рацарӕзтыл бакусын кӕй фӕнды, уыцы адӕмы ӕрбангом кӕнын. Проекты фӕлгӕты сарӕзтой сӕрмагонд арӕзтадон къордтӕ, архайынц дзы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Ӕххуыс кӕнынц нӕ республикӕйы ахсджиаг социалон объекттӕ аразынӕн. Къорды архайджыты хсӕн Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕ. Сӕ разамонӕджы абон ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ. Уазӕгуаты нӕм ис хӕххон-металлургон институты хӕххон куысты кафедрӕйы разамонӕг Гӕбӕраты Олег. Дӕ изӕр хорз, Олег. Изӕртӕ хорз. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, арӕзтадон къордтӕ ныртӕккӕ кӕм фӕллой кӕнынц, кӕм кусынц? Ирыстоны кусынц, уӕлӕ ГЭС кӕм аразӕм, Зӕрӕмӕджы уым. Кусынц горӕты, мӕнӕ планетарий, мӕнӕ ног скъола кӕм кӕнынц, уым. Фӕлӕ уый гыццыл хабар у. Стыр хабӕрттӕ та сты Сыбыры. Челябинскы, Новоангарскы. Уым дӕр арӕзтадон къорд Норильскы. О. Махӕн нӕ хӕс у ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ Ирыстон уарзой ӕмӕ Ирыстоны кад дарддӕр хӕссой. Ӕмӕ нӕм ацы аз уыди 250 студенты. Кӕд уын уыдысты ӕртӕ, цыппар, ӕмӕ дзы 15 адӕймагы та ныууагътой фондз мӕй. Ӕмӕ уыдысты Сыбыры, ӕмӕ тынг иттӕг хорз равдыстой сӕхи гъдауӕй дӕр, куыстӕй дӕр. Ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон у уыцы хабар. Мӕ цавӕр куыст кодтой, ома цы сӕм хауы, цавӕр стӕй къорды цал архайӕджы? Махӕн нӕ хабар афтӕ у, мӕ Ирыстоны Зӕрӕмӕджы фӕкуыстой строительный арӕзтад хабӕртты мидӕг. Фыццаг мӕ дыккаг курсы ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕмӕ тынг хорз равдыстой сӕхи, бакуыстой, цы уавӕртӕ сын уыди, цы хӕсвӕрдтӕ сын уыдон сыххӕст кодтой. Ам горӕт дӕр нӕ мыздӕй бакуыстой планетарийыл, сӕхи равдыстой. Ӕндӕр кусынц уартӕ ног скъолайы аразы. Фӕлӕ Сыбыры чи уыди, Уыдонӕн та хӕс уыди ӕмӕ кусгӕ ӕрбакӕной ӕмӕ ног зонӕдтӕ ӕрбазоной. Ӕмӕ куыстой ӕндӕр ӕндӕр рӕтты. Гуриевмӕ куыстой Новоангарскы карьеры. Челябинскы зӕххы бын куыстой сыгъзӕрин кӕм агурынц кӕм добывать кӕнынц, уыцы ран. Норильскы та куыстой Норильск никель-ремонты 130 адӕймагӕй. Ӕмӕ алран дӕр ӕвдыстой сӕхи спорты дӕр. Архайдтой. Архайдтой спорты дӕр. Алы хабар дӕр дард нӕ лӕудысты, сӕхи тынг хорз равдыстой ӕмӕ сын тынг лӕггад бакодтой. Мӕздӕй дӕр, стӕй сын радтой алы дунейы хабӕрттӕ, грамотатӕ, еттӕ. Мӕ та фидӕнмӕ дӕр афтӕ гъӕлмӕ кӕсын сӕ сӕ фӕхоной. Олег, растӕй бамбӕрстон, ам студенттӕ ӕххуыс кодтой мӕнӕ ӕстӕсӕм скъола, Дзӕуджыхъӕуы ӕстӕсӕм скъолайыл рацарӕзтыл, стӕй мӕнӕ планетарий кӕй хонынц, йӕ уый рацарӕзтыл. Сӕ фылдӕр та студенттӕн кусынц Сыбыры. Нӕ кӕстӕртӕ чи сты, нӕ Ирыстоны кӕстӕртӕ, уыдонӕй зӕрдӕ рухс кӕны. Уыдонӕн абон хъӕуы фӕндаг. Ӕмӕ уыдон фӕндаг куы бамбарой, раст фӕндаг кӕсырдӕм у, уӕд сӕ бон бирӕ у. Ӕмӕ ам фӕкуыстой лӕвар, уымӕ зыдтой, что ас хабар чи у, уый ахсджиаг хабар у. Ӕмӕ сӕхи равдыстой планетарий дӕр, скъолайы разы хабӕртты бийӕг дӕр. Ӕмӕ ерын Норильскы чи уыди, уыдон дыууӕ бӕрӕгбон уыди, металлургты бӕрӕгбон ӕмӕ строительты бӕрӕгбон. Ӕмӕ ирон концерттӕ скодтой уым. Ӕмӕ фӕкафыдысты, фӕзарыдысты. Мӕнӕ нӕуи дӕр бирӕ уарзы Чубсыбыры мах, ирон адӕм. Уымӕн комбинат чи у, Норильскы комбинат, уымӕн бындур мах выпускниктӕ скодтой. Сухановӕй райдаугӕ, мӕ Каргиновӕй, Казбекӕй фӕугӕ. Ӕмӕ ацы хабӕрттӕ тынг ӕхсызгон уыдысты. Ӕмӕ хаттӕй-хатт кӕстӕртӕ чи сты, уыдон ахӕм хабӕрттӕ бакӕнынц, нӕ? Ӕмӕ фыццаг бынат ӕрцахстой военный многоборье. Автомат, пистолет, гранатомет. Мӕ зиуӕйтӕ уыгӕр никуы фӕкодтой, нӕ автомат, нӕ гранатомет. Мӕ фыццаг бынат райстой Уый кӕцы ран райстой? Норильскы. Норильскы. Ӕмӕ дзы чи архайдта? Архайдтой дзы цавӕр регионты? ФСБ, войска, ФСАД, милиция. И мӕ стройотрядтӕ чи уыди дон уыдон, мӕ сын дӕр фӕтых сты. Футболӕй уже фӕндзӕм аз хъазӕм первенство Норильска по футболу. Мӕнӕм дыууӕ командӕйы. Иу ахуыр чи фӕци, уыдонӕй, иннӕ та стройотряды чи уыдонӕй. Мӕ фӕндзӕм бынатӕй дӕлдӕр не рхызтыстӕм. Ма афтӕмӕй сӕ командӕ мини-футболӕй хъазы Суперлигӕйы. Махӕм хорз хабӕрттӕ кӕнӕм. Субботникты архайд исӕм, гъдау дӕттӕм. Ӕмӕ нын мӕн тынг ӕхсызгон у арӕх вӕййынц Норильскы, ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у ахӕм кӕстӕртӕ нӕм кӕй уи. Олег, бузныг. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, проект «Новая Осетия» уый кӕй хъуыды уыди, кӕй чи у йӕ автор уыцы проектӕн? Уыцы проекты бирӕ адӕм уыди, чи архайдта, уыдон. Давид Хаханов, уый командир правления республиканских отрядов, Зураб Марансаев. Ахӕм уыдон дӕр нӕ кӕстӕртӕ сты махӕн. Фӕлӕ махӕн нӕ хабар афтӕ у, ӕмӕ еттӕ чи сты кӕстӕртӕ, уыдон кусын фӕнды. Зондтӕ тӕрсӕм и. Фӕлӕ Кавказы хабар афтӕ у, ӕмӕ куысты хабар тынг ӕвзӕр у. Не мбис, мӕнӕ институты чи ахуыр кӕны, уыдон се мбис нӕ куыстӕй зайынц. Ӕмӕ сын хъуамӕ уарӕм куыст. Ӕмӕ сын уарӕм куыст Сыбыры. Сыбыры сын уарӕм куыст. Мӕ мах ерын хабар бакодтам, нахуыр ГБИ, уым диссаг ӕви мах практика чи у, практика, уый скодтам 13 мӕй. Ӕмӕ Норильскы уыдысты фондз мӕй, фидӕнмӕ дӕр фондз мӕй, стӕй та ӕртӕ мӕй. Ӕмӕ уже хабӕрттӕ дӕр хуызон ӕмбарынц. Мӕ сӕ исынц уже кусджытӕй нӕ, фӕлӕ итеровский должносттӕм. Олег, раст ӕмбарын, йе ркуыст агурыны хъуыддаджы мын ацы проект Новая Осетия, зӕгъгӕ, уый исты пайда? Уымӕн тынг пайда, уымӕн мӕ Новая Осетия проекты архайд чи исы, уыдон сты та архайджысты Сыбыры, Кольский полуостровы, ӕндӕр-ӕндӕр рӕтты. Куысты бынӕттӕ сын уым агурдзысты, куысты бынӕттӕ. О, уымӕн мӕ уыдон сӕхи равдысты ацы проекты. Ног Ирыстоны проект сӕхи равдысты. Мӕ сын дарддӕр мах фӕндаг ратдзыстӕм, цӕмӕй уым Сыбыры сы махӕн сы бӕлттӕй, сы партнертӕй уыдонимӕ, цӕмӕй иу взаг ссарой. Проект кӕй хъуыды уыди, уый бамбӕрстон, фӕлӕ кӕй ӕххуысӕй арӕзт цӕуы, ӕххӕстгонд Махӕн нӕ республикӕйы хицау чи у, Битарты Вячеслав Зелимханович, уый бирӕ фӕнды Ирыстонӕн. Ӕмӕ уый дӕр йӕ хъуыды у. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ӕмӕ уыцы хъуыды тынг хорз хъуыды у. Уымӕн мӕ кӕстӕртӕ куыст чи у, уый куы мбарой, куыст. Мӕ сӕхи къухӕй исты куы аразой ам мӕнӕ нӕхимӕ Ирыстоны, уӕд ын аргъ кӕнджысты уыцы куыстӕн. Мӕ сӕ иннӕ дӕр кӕсдзысты мӕ сӕ мӕ сын эдуджен пример сын уызен, кӕмӕ кӕсой, уый сын уызен. Ӕмӕ мӕнӕ арӕзтадмӕ архитектурӕйы министрадтӕ, профилон министрадтӕ цавӕр цӕстӕй кӕсы ацы хъуыддагмӕ ӕмӕ дӕ бон цы у зӕгъын уый тыххӕй? Хицауады мидӕг ис дыууӕ адӕймаг, Томайты Майрам ӕмӕ Фадзаты Хсарбег. Мӕ сты махӕй, стройотрядовецтӕй сты. Ацы аз хӕс кӕны хсӕй азы стройотрядтыл. Мӕ уыдон дӕр махӕй сты. Ӕмӕ ахуыр дӕр махмӕ кодтой. Дыууӕ дӕр махмӕ ахуыр кодтой. Ӕмӕ уыдонӕн уый гӕнӕн нӕй, ме ма зоны ас хабары. Сты мӕнӕ горӕты хицау чи уерын, Икъаты лӕппу. Уый дӕр Русланбек. Уый дӕр ус хабӕрттыл тынг хӕсы. Ме бахатыр мын кӕнут, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ уыдон рхъуыды у. Уыдон рхъуыды у. Мӕ хорз хабар у. Бузныг. Махӕн горӕты мидӕг бирӕ ахсджиаг куыстытӕй ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕ чи у, мӕнӕ институты чи ахуыр кӕны, техникум чи ахуыр кӕны, колледжы чи ахуыр кӕны, уыдон сӕ куы дӕттиккой, уӕд ӕндӕр хабар уаид. Ӕндӕр хуызон хабар уаид уӕд. Олег, нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн ма зӕгъ, къордты бацархайыны фадат кӕмӕн ис бар, чи, цавӕр студенттӕ дзы? Ну, махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй хуыздӕр чи ахуыр кӕны, уыдон мах хицӕн кӕнӕм. Мӕ фыццаг дӕр уыдонӕн. Фӕстыл чи ахуыр кӕны, йӕхи спорты хорз чи вдисы, ӕндӕр хабӕртты мидӕг. Стӕй мӕгуыр адӕмы сывӕллӕттӕ чи сты. Мӕгуыр адӕм, Хуыцау мӕгуырӕй бахизӕд, фӕлӕ мӕнӕ мад кӕмӕн нӕй, фыд кӕмӕн нӕй, бирӕ бинонтӕ кӕм и, уыдонӕн дӕр ххуыс кӕнӕм. Ӕмӕ нын дыууӕ критери. Фыццаг ахуыры хабар, дыккаг та йӕ статус, йӕ социальный статус куыд у. Ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕ вӕййын байдайы мӕнӕн ӕрбацӕуынц сӕ ныййарджытӕ сте. Мӕн бузныг фӕзӕгъынц. Мӕ ус хабӕрттӕм зын кӕсӕн у. Уыдон ас хабӕртты мидӕг чи вӕййы, уыдон мызд райсынц 60, 50, 40 тысячтӕ ӕмӕ фӕкӕсынц сӕ бинонтӕм. Ӕмӕ нымсте ныййарджытӕ ӕрбацӕуынц мӕнӕ зӕгъынц, стыр бузныг уын. Ӕмӕ ма иу хабар и. Ернасы къордты мидӕг чи вӕййы, уыдон уыцы куысты фӕстӕ ӕндӕрхуызон адӕм вӕййынц. Уыдонмӕ уже ӕндӕрхуызон хъуыдыуӕттӕй. Уыдон бамбӕрстой, куыст цы у, ӕмӕ тырнынц, цӕмӕй сӕхи куысты мидӕг дӕр мал хабар дӕр хорз равдисой. Ӕмӕ сӕ мах хонӕм послы Осетии в Сибири. Мӕ сӕ иууылдӕр зонынц, иууылдӕр цы нӕ хъӕуы зонынц. Ирын мӕнӕ съезд уыдзӕн Мӕскуыйы, Кремлы. Путин дӕр уым уыдзӕн. Хсай азы хӕст кӕны стройотрядтыл. Ӕмӕ махӕй стылдӕр делегаци никӕмӕй, Ирыстонӕй стылдӕр делегаци. Уым дӕр та зӕрдӕ дардзыстӕм, уым дӕр кӕй равдисдзыстӕм хуыздӕр хуыздӕрдыгӕй нӕхи. Ну, фӕндыди нӕ, цӕмӕй кӕнӕд Майрам, кӕнӕд Хсарбег дӕр немӕ раздаиккой. Фӕлӕ сын фадат нӕ уыди. Фӕлӕ уӕддӕр хуыздӕрты равзӕрстам мӕ уыдонимӕ дӕс адӕймагӕй цӕуӕм ӕмӕ Ставропольский крайӕ фондз йеддӕмӕ не сты. Ӕмӕ махмӕ Ирыстоны хӕххон металлургон институты студентты отрядтӕй фылдӕр никуы и. Мӕ тынг гыццыл стӕм, 300 человек. Фӕлӕ иу ппӕты стылдӕр Уырысы строительный отрядтӕ. Мӕ ахуыр кодтон, уӕддӕр ӕртӕ минӕй фылдӕр уыдыстӕм. Сӕйрагдӕр у хӕрзхъӕддзинад. Нӕ эфиры гӕрон нӕу стыр бузныг, Олег, абон нӕм кӕй саккаг кодтай ӕмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй ӕмӕ бӕстонӕй нӕ фӕрстӕн дзуаппытӕ кӕй радтай, уый тыххӕй. Стӕм ам нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм нӕ студийы уазӕг уыд Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты хӕххон куысты кафедрӕйы разамонӕг Гӕбӕраты Олег. Ныхас кодтам, проект «Новая Осетия», зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы куыд ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй.